Man·senggen an·chingde. Changsaba nikkuja indinan da bolgipa bolgrim. Bilongen an·sengani agantokenga gipin gipin matburingrangba. Suk ong·gen an·chingba ong·ade da·nang. Roamnaba nanga bilsini gisep changsade. Aiao, Olgok na·ara batchinasa jobra sobra dike duk ong·e re·angpilenga. Anga nang·na ekdom namgipa kobor donga. Uan nang·ni ka·o nangbatsranggipa amakrang songreangenga. Na·simang uko je chol dake bringbringe ming sike cha·bo, ian na·simangna namgipa chol ong·gen. Anga bisongni golpongako knarikjok. Bisongara Dabol minggipa bolgrim damsaona songreangtokenga. Uno mitingan na·simang uamangko chike cha·na chol man·gen. Bosko aganen rimangbo. O, indakesamo. Aiao, bilongen nambegipa kobor jong bijare. Anga nang·ko namen mitelbejok. Aro ian angna second boss ong·naba namgipa chol ong·gen, aro amak ketsarangko chike cha·naba namgipa chol ong·gen. Bilongen double income ong·gipa idea-ko na·a angna aganonjok, mitelbejok jong bijare nang·ko anga. Da·o anga boss-chi re·anggen aro nibo amakrang ian pako ang jakoni bachi kate jokgen. Mitelbejok jong, mitelbejok. Boss, oi boss, ekdom namgipa kobor donga. Da·ode, jong bijare nikrikana, amakrangde gimikan Dabol minggipa bolgrim damsaona songreangtokengana. Uni gimin, anga uamangko time chike cha·na re·angna ine mingsa nang·ko aganna re·baenga. Maina, iano angna bilongen dal·gipa aro namgipa double income donga. Uni gimin, na·a namnikode, boss, anga re·anggen, ong·jaoba na·aba ang baksa re·bo. Thik ka·gen, ian pakan namgipa chol ong·gen. Dike ong·ode bilongen namgipa chol ong·gen oe. Uni gimin, anga nang·na order-ko on·atenga. Na·a uamangko tongtang tongtang dakpile chike cha·bo, mangsa mangsa dake, time time re·angenba. Aro uko na·a dakna matchotaode na·a uibo second boss ong·terengjok. Aro raja ong·ahaode uan na·an angni gnigipa, dal·gipa jakrimra ong·gen. Re·angbo aro chike cha·bo ine anga nang·na hukumko on·atenga. Namjok, jong namjok. Indake ong·ode boss, anga nang·ko namen mitelbejok aro kusi ong·bejok ia koborna, maina anga nang·ni jakrimra aro second boss ong·telgen ine mikchakchakpilen uiaengjok da·nang. Mitelbejok boss, da·o anga re·anggen aro sal sal time time chike cha·e soksakjo bisongde Dabolonan. Angan thik ka·ataigen. Da·alde ga·sugen ian pakde amakrangde ang jakode. Suk ong·a, gisik ka·tong gimik an·sengan dakgipa koborrangko man·osa da·nang. Nigen amakrangko da·alde.